Byenveni pour topik konversasyon ozordi, Zedi le 3 Zen 2021. Malgre ki ozordi en konze piblik, nou'n kapab anmenn en topik pour ou e nou kit li lo sa laspe la, parey nou fer tou le Zedi. E ozordi nou annan avek nou de zenn om ki zwenn nou e zot pou koz en pti pe lo en nouvo album ki fek lanse, sa i album Travis Julienne ki son tit i apel Lemzik e li trwazyenm album ki Travis i fer sorti. E byensir Travis i enn nou bann envite ozordi bomaten. Bonzour Travis. Bonzour. Koman sa va? Mon byen, mersi, ou menm, sa va? Tre byen, mersi. E byensir Travis i akonpannyen avek son producer, Eddie Telemaque. Bonzour Eddie. Bonzour. Koman sa va ou? Ah, OK, byen, mersi. All right. Byenveni ankor enn fwa, le de zenn om dan mon progranm. E nou koz lo Lemzik. Nou konnen petet Travis lontan dan lanmizik, trwazyenm album. Eddie osi, mon krwar i pa dormi li. Wi, sa se konmsi dan ti rikorde. Zot dabor fanmir, kouzen. Kouzen prop. Wi, kouzen prop. Pti ser son manman. Lanmizik i sorti dan fanmir menm? Dan nou legren partou. Dan rasin? Ya, partou dan rasin. Tou le de kote prezan, lo mon kote, lo son kote. Tou lanmizik. Dan Talbot, mon for bann boug domino. Kot, konnen bann entertainment domino, kot ler domino pe zwe, boug ek en gitar, bann zafer koumsa. Be i ganny en grennen group dimoun, ler i annan en group dimoun ou bezwen en entertainer. OK. Apre, lo kote Eddie, son papa, Relations, so, koumsa. Mon fanmir antye, papa Clifford Telemaque. OK. Tonton, se mi apel Relations akoz ti zis fanmir dan benn lontan. All right. All around kot ou pou gete fanmir lanmizik menm. Ozordi ankor fanmir menm? Mostly fanmir, yes. Yes. E ou osi ou'n fer ou madanm vin dan lanmizik? Ah, wi. I osi nou'n zwenn, wi, nou'n zwenn dan lanmizik. Lanmizik ki'n fer nou zwenn dan en sans. OK. E, yeah. Me ta dir byen lanmizik, en? Wi. Travis, ou pankor zwenn lanmour dan lanmizik ou? Mon zwenn Eddie. Mon fanmir. Aktyelman, koman nou'n zwenn nou osi tou? Lanmizik, lanmizik. Non, me, wi, nou'n zwenn, nou ti fanmir, wi, nou ti fanmir. Lanmizik in anmenn nou close, wi, lanmizik in fer nou, yes, in kit nou pres. Konmsi zot ti distans avan sa. Yes, yes. E lanmizik in kas tou sa baryer. Manman. Mon krwar manman Eddie, mon tantin, Aunty Clorida, la i pou war mwan lo televizyon, gete i pe fer en pe tangaz ek televizyon akoz son lanmour koumsa i ete pour mwan li. OK. La gete i pe war defo ek mwan. Wi manman, mon seve koumsa i ete. Konmsi pli kontan ou ki Eddie? En pe, be wi. Lasanm tou i ti al fer pour mwan lakaz. Ou le bonzour Sesel fermen la, pour dir mwan. OK. OK. Alor, kestyon pli serye prezan, Lemzik. I trwazyenm tit ou album. Kwa sa Lemzik? Ki ou pe esey vin dir nou konmsi desifre li pour nou? Premyerman, i en tit ki'n pran en pe letan pour nou kapab met li konman Lemzik. Tit mon album orizinalman ti Lim, as in lim nasyonal, me selman i ti pe reprezant lanmizik, Imazik. Apre sa, Eddie in dir mwan, ou konnen, pa fer li ambiguous, apel li Lanmizik Imazik. Be apre ler nou pe fer resers lo bann diferan album ki'n sorti isi, nou'n vwar pour dir Lanmizik Imazik i deza en album ase for, ki ti tit en album ase for. So, asize, remazin ankor en kou, be ler ou ekrir Lanmizik Imazik, i annan bann let ki sorti ladan. L, I, M, Z, K, i repete dan tou sa la. And i repet an ord, konmsi ou konpran. And ler ou dir li Lemzik, i literalman dir lanmizik, i mazik. Si ou pe shorthand the text, ou kapab ekrir Lemzik. Konpran? So, Lanmizik Imazik. Ou'n satisfe ek sa tit finalman ou? In pran mwan en pti pe letan pour mwan aksepte li, konpran li. Knowing Travis, kot i pe argimante, i bezwen lanmizik. Yes, selman, tou konman dir li, son argiman i for li, so, in the end, in fer sans, in vann mwan lide, then. Ou'n aste. Ya, i fer bokou sans. OK, 17 sanson, ou dir mwan lo Lemzik. Yes. Ki bann ki nou ekspekte konmsi pe al perse la, nou pe war lo top chart, SBC chart show? Well, nou'n ganny sans koz avek Nathalie, lo Paradise FM, ki in, mon krwar in ase enpresyonnen avek sa ki nou ti pe vin avek, and ler dimoun parey Nathalie ki'n dan lanmizik en kantite letan, i dir ou, be sa enn ki la, i riske fer en tangaz. Petet nou ekspekte vre dimoun, son bann oditer i ava ekout parey i pe ekoute. Me selman la, pour le moman, si ou ale, i pe fer en pe fraka. Mon santi annan Si Ou Ale, nou annan en sanson i apel Plis Ki Plis, Partaze, Aktyelman, i annan 17 track ki riske mont lo chart. Wi. Apre, pour nou, i pa zis en zafer, like, mainstream, sa ki dimoun i aksepte. I annan lanmizik ki dimoun i tarde aksepte, me selman ki reste la. Akoz i annan bann stil ki pa pou vreman enpresyonn ou premye tande, me selman ler ou pe ekout li, mannyer in ganny striktire, i pou pran letan, me selman i pou reste konmsi. So, i en hit pour nou, menm si i pa pe hit nimero 1, selman i pe reste toultan. Mon krwar i annan bokou bann lanmizik, menm premye, dezyenm album, tou konman dir li, ki zis, i zis la konmsi. Yeah, i zis la. Ou pou zwe over the years, i pa'n hit nimero 1, selman i still en hit pour nou. Akoz i pe reste, i pa perdi, ou konpran? Be akoz ou annan ou 17 sanson lo sa album, ou pa ti mazinen petet fer de album dan sa, dan plas met 17, lefet ki 17 i annan en ta. Petet i annan enn ladan ki kapab perdi, me si ou ti fer li, dizon, de oubyen trwa album, i ti pou annan plis lanpler. Sa voyaz nou'n mazin lafason ki dimoun i digest lanmizik. Ou konnen, lafason ki ou ekout lanmizik in sanze, lafason ki ou digest lanmizik in sanze. En dimoun i pran, i annan kantite fason ganny lanmizik konmela. And ler ou pe stream en album, ou ganny sans ekout li toulezour, toultan. And si ou annan 10 track, ou neseserman ou pou fatig vitman. So, ou ekout ou 10, ou ekout en lot 7, ou ekout a 5, ou konpran? Konmsi ou kapab build en playlist within nou album menm. Ler ou asiz avek, ou annan ase konteni pour ou kapab vreman digest en album antye. Apre, i donn nou sans pour travay lo larestan keksoz ki nou annan plan pandan lannen. Akoz si nou ti'n separ li, petet nou ti pou bezwen pe fer diferan keksoz dan, well, pli gran dele letan. Tandis ki la, i pli fasil pour nou kapab manage en album 17 track. Mon krwar, les mon manager, Wi, apre, mon krwar ler ou met 17 track, ou napa 10, i pli fasil pour diversifye pour sak kalite lodyans. I annan sanson ki ou fer, ou prop santiman pour sa ki ou anvi fer, apre i annan ki en pe komersyal tou. Konmsi ou tous diferan dimoun, diferan stil, akoz sa album, stil i vreman varye. Wi, me dan 10 sanson, i petet en pe tro pti git pour ou kapab fer sa ki ou le fer. Lanmour, lot, sega, funk, yeah, nou annan funk, nou annan retro, retro pop, nou annan reggae, nou annan, well, reggae love, nou annan demi afrobeat. Afrobeat, nou annan proper grimy ragga. Yeah. Bann vye ragga. Yeah, nou annan menm li dan tan modern, nou annan dancehall, sa style dancehall Seselwa, nou annan sa style dancehall en pe Karaib, nou annan soca, yeah, i annan en mashup reggaeton, dancehall, what not. Yeah. So, i varye, varye. I varye, varye. La mon'n fini ganny apepre wit, nef diferan zanr la. Yeah. So. OK. Me petet pour mwan, konman en dimoun ki zis ekout lanmizik e konmsi koze, analize, mwan, pour mwan, mon war en artis i fer sikse ek son lanmizik, sirtou si zanfan i kontan sa bann sanson. Yeah. Zot met en pe sa fason pour atir zanfan. Well, mwan osi mon fortman krwar sa ki ou pe dir, akoz si en zanfan, konmsi kantite dimoun, depi album Mia ler nou'n fer, i pou dir ou, be tou le bomaten ler mon pran mon piti lekol, i dir, "Dadi, fodre ou met sa," in the end. Sa paran osi fini, i adik ek sa osi. So, it works, si en zanfan i kontan, e lo la definitivman i annan. Yeah, yeah. I annan bann, sa enn ki ou ti pe dir yer, sa leksplikasyon Plis Ki Plis. Yeah, Plis Ki Plis. I zis catchy konmsi. Yeah. Pour manmay. Yeah, ki arive, en album, e lyrics i, bon, lyrics i pli deep, me selman formasyon i pli senp. Annan bann parol i pli senp pour konpran. Parey mon ti, lontan mon ti dir ou dezorme, la, mon dir ou dezorme, mon dir ou depi ozordi. So, ou konpran, i pli senp, me selman i pli deep. I al en pe pli o profon. And i lafason ki ou ti pou vreman koz avek en dimoun. So, i fasil pour en manmay digest li. E deplis, nou'n met enn bann star zanfan lo sa enn album. Nou'n met Tyra lo sa enn album, ki i montre pour dir, be wi, be nou target market osi tou i ase zenn, i pa tou sanson ki ou pou kapab zwe devan ou zanfan, me selman i bann sanson ki, OK, be nou kapab ekout dan loto ler nou pe desann. Pa dir mon pe al met en sanson ki mon pou bezwen zwe depi anvil ziska kot mon pe ale, si mon pe al Baie Lazare. Manman, i annan gran sans ou pou bezwen fer. Yeah. Akoz i annan manmay ki koumsa, yeah, i annan gran sans. Sa menm, be prezan, menm si ou zanfan i debarke, ou'n fini drop li lekol, ou pe al travay, ou pou kontinyen met sa pour lo repeat. San realize pour dir ou pe fer li. Ou pou ekoute ou menm. I annan. E Travis, 17 sanson ou menm ki'n asize ki'n ekri, oubyen Eddie in donn ou lanmen, manman Eddie in donn ou en lot bout, en lot sipor? Mon pou dir, asize ekri pour met parol, form parol, mon'n form tou parol. Pour form melodi ki'n akonpanny sa lanmizik, en kantite in sorti kot Eddie. Sa zistwar i en zistwar ase funny akoz ler mon ti fer mon premye album, dezyenm album aktyelman. Apre sa, ti annan en challenge pour mwan aprann zwe piano. And mon ti ganny en kado, en Korg avek Eddie pour mwan aprann zwe, ki in permet mon kapab ekri sa enn album ki la. So, mon ti bezwen aprann pour mwan kapab ganny sa enn album. So, Eddie in fors mon lanmen pour aprann. Literalman fors mon lanmen pour aprann zwe piano, so mon'n fer li. Ki in anmenn sa bann kalite konpozisyon ki la. Ankor enn fwa, bann konpozisyon pli senp, me selman i pli konplike. And i annan en kantite melodi ki mwan mon'n vin avek, ki i ti kapab en sega lo album, i en reggae. So, Eddie, ou kapab dir, in form, in mold sa bann sanson, in moul li byen, in dir, bon, OK, la, la. Apre, mon bann lakle ki mwan mon ti pe al ladan, bann mo ki mwan mon ti pe servi, i vreman diferan avek sa ki dimoun i abitye. Mon en pti pe pli jazzy, en pti pe pli funky, blues. Eddie li in anmenn li en pe pli, ou konnen, nou kontan nou reggae, nou kontan nou bann minor. Ki fer li, konman en artis, artis i reve. So, i annan plen keksoz i anmennen, i byen li. Selman mwan mon sey anmenn li en fason ki dimoun i a pli fasil aksepte tou. Akoz menm si ou annan en lide, i pa neseserman ki dimoun pou kapab adapte avek. So, mon tant pour anmenn li en pti pe pli fasil pour dimoun absorb tou. Konpran? I annan bann, parey pe dir, i annan bann lakle ki li anmennen, mon dir, be, konmsi sa i en pti pe tro so dan zorey. So, annou sey pas en lot landrwa ki pli, yeah, labitid, senp, yeah. Be Ben Relations, i annan kontribisyon dan sa enn album? Ah, yes. 100 poursan. Yeah, 100 poursan. So, sa ve dir ou recording in fer avek Ben Relations, en? Well, record, i pa Ben, full Ben antye akoz The Relations i annan en pe nou ki travay, so apre i annan en pe ki full time. So, bann ki full time in donn en koudmen, be selman i annan en morso ki tou Relations antye in met lavwa ladan, partisipe. E ki bann lezot, ki petet serten bann lezot koleg The Relations i dir zot, zot satisfe ek sa enn album ki Travis in vin avek? Ah, of course, of course. Mon rapel mon ti pe fer Bassman ekoute Marcus. I ti pe asiz, parey mon pe asize lo sofa la, ler mon zwe de trwa sanson, mon vir deryer, in ariv lo bout la. I pe sey ekoute menm konmsi i pa kapab asiz trankil. I pe dir mwan, e menm i dir mwan i war nou ladan konmsi. Nou stil zwe, mannyer nou abitye zwe. Konnen ler ou en band ou lo stage, i annan keksoz ki ou pa'n practice, i vini akoz ou abitye kanmarad, be sa, tousala in al ladan konmsi. Yeah. Be parey letan ou pe ekrir bann sanson, ou annan dan lespri ou target audience, konmsi ki ou pe mazinen, oubyen zis ou pe fer li an zeneral? Non, ler mon pe ekrir, mon plito pe sant pour en dimoun. So, definitivman, mon pe mazin lakalite dimoun ou pe sant pour li, and ki bann parol ki i ti pou anvi tande. So, pa neseserman sa gro group lodyans li, me i spesifik, petet sa dimoun ki'n pas dan en kalite grifman, ouswa en dimoun ki'n pas dan en kalite sitiyasyon, mon pe koz ek ou la konmela. And sa sitiyasyon, i en keksoz ki nou tou ki dan sa lasal nou pas ladan. Lafason koze i pour ou, me topik i pour nou tou. Prezan i fasil pour ou konpran akoz ou, swa ou pe empathize ek en dimoun, swa ou pe konpran ki mon pe dir. So, ou mazin en dimoun spesifik, me alafen di zour, i ouver sa lasanm pour tou dimoun ki dan lasal. Konpran? Ou fer li ase senp pour tou dimoun konpran, e li fer melodi vin, tone melodi down pour tou dimoun kapab asimil li byen. Apre parol, i parol pour en dimoun spesifik. So, nou tou nou konpran ki pe arive. Konpran? Eddie, apard ki Eddie dan recording, letan mon'n get enn de bann video clip ki ou'n fer dan lepase, mon krwar so far i bann best prodiksyon ki nou'n vwar Sesel. Thank you. Sirtou sa Mina la, sa enn kot i pe redi sa bato, mon Ah, les bato marse. Ah, sa i fantastik sa enn, mon kontan son storyboard. Very nice. Se nou mars li pour dernyen sa enn, pour fer sa chapter Mia pour nou. Yes, sa pour Travis prezan. Wi, sa enn, nou pe vwar enn, konmsi akoz, par egzanp, nou pe get bann video clip partou, ki annan zoli storyboard. Be sa enn, letan ou pe sey gete, be Mia ki pe trennen. Finalman, apre, ah, ok, konmsi i sa sispans i kase lo finisyon, ki very nice. Travis osi annan bann sispans video clip ki nou pou vwar. Definitely pe vini, definitely pe vini. Yes. Yeah. Nou'n fini konmans travay lo bann konsep, selman, actually, nou ti pe al fer video clip semenn pase, be selman, apre mon take over, mon dir zot, be non, nou konsantre avek launch album, then lespri ava an ord pour nou al dan Bon, ale, konmsi koze pa pa pa. Yeah, sistematik li. Li en boug sistematik li. Se keksoz an deor sistenm. Ou kapab multitask ziska en serten level. Be apre, i annan keksoz ki bezwen full atansyon, ou konpran, ou pa pou kapab tou. Non, nou pa tro multitask dan creative, nou. Kreativ, nou donn kreativ 100 poursan. Si nou pe task, nou multitask. Konmsi bann pti keksoz senp, al lo Facebook, fer isi, fer laba, al aste en pwason pour nou griye. Sa nou fer. Me selman ler nou pe donn kreatif, pa i vedir pa ou bezwen donn ou full latansyon, ou bezwen. Sansan annan keksoz ki pou sa pou apre ler ou pou gete pli tar, i pou zis annoy ou pou 4 years ki vini. So, sa vedir pour le moman napa okenn video clip ki zot in vin avek from sa album? Non, non, annan enn la, li, konmsi i en video ki montre, i sipoze, nou'n release li yer. I en video clip ki montre relations, akoz sa sanson, se mon dir ou relations in partisip ladan. So, i mostly about relations, sa ki nou fer dan studio, fer dan rehearsal, ler nou pe rekorde. Yeah. Ok, all right. E byento, ozordi, non, Sanmdi, zot pe fer lansman atraver en show avek SBC. Koz en pti pe lo sa linisyativ, akoz mon krwar i pou en premyer pour SBC osi pour zot, dan sa zan ki zot pe mazinen fer. Yep, yep. Sa manager menm, sa lespri i mars drol, so manager menm. Akoz si ou'n swiv Relations tou sa letan, nou kontan innovate, rod nouvo fason fer keksoz. E la nou dan en letan kot nou bezwen rod nouvo fason fer, nou pa kapab al dan stad, nou pa kapab fer menm dan restoran launching. So, nou'n war dimoun pe fer YouTube e Facebook streaming live. Nou dir, why not, nou anvoy li en lot step ankor, fer li live lo SBC. Kot nou annan en pli gran lodyans ankor. Pa tou dimoun ki kapab al lo YouTube, or konnen data en pti pe ser tou la. So why not donn dimoun sa lo zot main channel televizyon, SBCN. Yeah. Apre mon mazin, mon fek pe dir, mon lakord Lonbri anter Cascade. Me selman mon leker alafen di zour in al tonm Praslin. And pour ariv kot mon bann dimoun Praslin, pour ariv kot mon bann dimoun La Digue, i vreman enportan pour mwan. Mon pa pe dir zot pa kapab stream, zot prefere pa stream. Ou pe konpran? Akoz Praslin nou senp nou. Ou met lo televizyon, nou a gete. Konpran? Konmsi nou pa tro kontan bann keksoz ki an deor nou semen nou. So, mon pe fer sa spesifikman pour fer sir maksimonm Seselwa, maksimonm nou, nou kapab gannyen. And i pa vedir nou pa pe met li lo YouTube, i pa vedir nou pa pe met li lo Facebook. Ou ki aletranze, ki bezwen get lo YouTube, ki bezwen get lo Facebook, ou annan sa opsyon. Ou pe konpran? Nou pe travay, aktyelman nou ankor pe travay avek SBC la pour fer sir, pour dir sa link i marse, tou keksoz i byen. Si ariv en evantyalite, nou ava fer zot konnen, me selman pour le moman la, kot i pe debout, lo YouTube, lo Facebook, lo SBC TV. Me SBC One. Travis, konman en artis, eski ou krwar sa, well, ou fer li dan sa studio, byensir, ki la kote nou, ou konmsi ou pou kapab vent out konmsi tou sa bann santiman lo sa stage, konmsi ou dan en lot landrwa kot stage pli gran, petet ou santi ou annan sa lespas pour ou eksprime dan totalite. Dan moman, mazinen ki sa lespas i pli pti, ou pou sant pou ezite pour eksprime, non? Ou konnen, sa ti enn bann krentif aktyelman ki pa'n zis sorti kot manager, in sorti kot SBC osi, eski zot pou ganny sa kalite ki vreman demande pour fer keksoz koumsa. And mon pou dir ou laverite, akoz lafason ki nou'n ekrir sa bann lanmizik, i fasil pour mon tir li. Fasil, fasil pour tire. And si ou ganny sans vin get nou rehearsal en pe pli tar, ou pou vwar ki mannyer i eksitan sa konser. I eksitan dan tou son gren, depi sa ki pe zwe tanbour, sa ki pe zwe gitar, sa ki pe, mannyer keyboard pe pase, dan tou son gren, konmsi i eksitan. Bann teknisyen SBC ki'n la avek nou, i kapab dir ou, enkrwayab, ou ankor lo stage menm, aktyelman, ankor lo en gro stage, i akoz lafason nou'n form lanmizik, lafason ki nou'n form sa konser li menm. Joe i annan lespri drol li. Pa konnen si depi 2016 i ti pe mazinen nou pou vin fer sa la. Letan dir mwan, be nou pou fer sa koumsa, koumsa, koumsa. Nou pa ti konnen pandan COVID, mon ti ekspekte anmenn ou mini stadium, so. Me selman, i enkrwayab, en. Lenerzi, lenerzi, lenerzi sa. Ok. Lenerzi. Me i annan keksoz spesyal ki nou pou vwar, oubyen zis ou performans? Ya, i pou annan keksoz spesyal, definitely. Bon, wi, mon pa pou dir plis ki sa. Mon ti pe al dir, selman non. Apre, demen nou a trouv li. Wi, a sa spesyalite. Ya, selman i pou special. Konmsi, parey ou'n dir, pou en first attempt, selman nou, nou kontan nou first attempt, i kit sa lenpresyon. First attempt, i dir tou keksoz. Lalimyer, lekleraz, tou sa la, konmsi zot fini organize, fini set up, nou annan de profesyonnel pe travay avek nou. Yes. Yeah. Nou annan en lekip SBC. Ok. Pour vin fer. Bon, selman mon gete, mon dir, be, mon pa war mal, be selman mon demande, be Travis pou kapab tire konmsi sa santiman la, konmsi ou konnen. Mwan, mon krwar si ou'n fer, ler nou rekord sa, nou fer li ek santiman, sa bann sanson i pros avek li konmsi. So, fodre espere pa ni plere lo stage. Apre, petet pour mwan, sa, sikse konser, ou pe al live. Se lafason ki ou deliver. Wi, vwala, konmsi sa ki pou fer li sikse, si se pe de ou pe sante ek en mikro, mon pou dormi, Travis. Apre, i avek en band kot i abitye avek. Sa, zot tou pe santi lenerzi kanmarad, ou konpran? Mon rapel premye rehearsal ler nou'n fer, mon krwar akoz zot ti abitye practice lao, lanmizik i for, zot annan zot atapaz, be premye rehearsal, mon pa'n tro, nou ti down. Zot in down. Mon latet en pti pe fatige, be sa rehearsal yer, mon pe gete, bann i pare pour show. Konmsi lenerzi in mont en sel kou. Wi. Be sote, en? Yeah. Sote lo pti stage, mon ser. Wi, wi, bann pe dir, "Atansyonn, kase." Yeah. Lo oter, konn mon, pa dimoun lo zil, ou a video, mon pe sote. Sote, mon dir, sote. Cameraman, arete pour kouman avek mwan. Yeah. OK. So, Limzik pou ganny lanse ofisyelman, ou pou sant konbyen sanson? Ou pou sant zis bann ki lo Limzik? Non, non, non. Nou'n fer sir pour dir nou anmenn sans nostalzi osi tou. I en lavantir aktyelman. Ah, mon ti, sa, mon, i en lavantir ki nou pe al, i en lavantir avek Relations. Fer zot swiv, yeah. I en lavantir avek Relations pour sorti Travis, TRAVIS, Julien and Relations. Pour vin sa Travis and Relations ki nou konnen lo dezyenm album. E menm pour sorti Relations, avan nou, nou zwenn. Yeah. Wi, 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 wi. Sorti avan mwan, mon ti vini, avan Travis in vini, nou pe al anmenn zot dan sa, dan sa lemonn antye, depi 1985. E menm nou pe al entrodwir nou fitir avek zot. Yeah. So, OK. En gran zafer, byen, byen. En zoli, zoli prestasyon, mon dir kreol. Pa pe dormi dan lanmizik zot, en? Ditou. Nou pa dormi. Me sa konser pour konbyen, 1 erdtan, 2 erdtan? 1 erdtan edmi apepre. 1 erdtan edmi, and 1 erdtan edmi ase spesyal. Akoz parey Eddie in dir, i annan bann sanson ki vreman presye ek mon leker. Zis pour fer ou konnen, sanson vreman spesyal lo la, well, trwa. Mon annan de sanson pour mon de garson. Enn i apel Plis ki Plis, ki nou ti pe koz lo la pli boner. Lot i apel Move On, wi. Move On. Well, Move On i pour mon manman, ki en sanson ki mon dir, be mon ava ekri pour fer mon manman kapab enjoy son lanmizik avan ler li ale. Akoz si demen mon manman i kit mwan, of course, mon pou zoli douler lo mwan. E sa sanson i fer ou konpran, this is how I'm gonna be grieving. So, i kapab enjoy son lanmizik avan ler i ale dan plas. I pa tann ditou. Zis dan lanterman ki mon al sant en sanson pour mon manman. En zoli pti reggae, so fodre espere zot apresye li, apel Move On. Yeah. OK. Konmsi ou get lwen, wi. Manman, pe get manman. Ah, mon dir, mon i reve, ler mon bezwen tone down, vin studio, mon dir, mon konpran ou reve, ou annan, ou sa, selman la nou bezwen realize en kou la. Yeah. Organiz nou byen. Wi. OK, so, apre sa, Limzik, i annan ankor ki nou ekspekte avek Travis e osi Relations? Definitely, nou pa pe aret la. Nou pa'n konmanse pour nou aret la, non, non, non. Yeah. Mon mete lo Facebook, we ain't going home yet. Yes, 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 yes. Yeah. Well, nou spoil surprise, nou dir lekel nou lot proze. Ah, OK. Yeah, proze, nou ti fer proze enn. Ah, nou kalkil tou keksoz. So, apre Mia ti vin proze enn, ki enkorpor zot de, la i vin pour li, apre nou pou met proze de ki pour prezan pou vin li avek Mia ankor. Yeah. Bokou, bokou plis ankor, i annan ankor. Konmsi la, lemonn ki nou'n kree, sa liniver ki nou'n kree otour Relations, Mia, Travis, Tyra, i pou kontinyen grandi. Ya, nou pa bliy Tyra osi, ya. Ya, ya. I pou kontinyen grandi. Me COVID pa'n afekte en pti pe zot bann plan? Of course, of course. Selman, ler mon pe get la, prezan, kot nou'n arive, ou a krwar keksoz ti merit koumsa dan en sans. I fer nou mazin en lot mannyer fer keksoz. Konpran, nou ti zis avan, e mon kapab dir, nou ti sa fason tradisyonnel mannyer nou ti abitye fer. E nou ti riske pa grandi asitan si nou pa ti'n ganny tape avek sa. Nou ti pankor menm parey petet, or grandi zis 50% dan plas pous pour nou ariv 99.99. Yeah. Konpran? So, mon grateful for it, dan en sans. Yeah, yeah. Apre, parey mon dir, mon donn mwan sans pour konekte avek lafason ki mon ekri dan mizik. Sanmenm mon dir en pe pli pre ek leker. Avan sa, parey i ve dir, bokou artis i mazin mainstream, and mainstream i byen li, akoz sanmenm ki met manze lo nou latab. Me i annan lanmizik ki pre ek ou leker, ki dimoun pou santi li konman mainstream. Me selman ou pe pas en mesaz dan en fason senp, ouswa ou pe servi ou louvraz pour pas en mesaz. Sa ti enn mon bann premye goal ler mon ti dir mon pou antre dan lanmizik la. Pour mwan kapab zwe en sanson gospel, en legzanp, en sanson gospel, full praise, me selman nou pe zwe li dan en diskotek, kot bann la i dir, be diskotek pli ba grad. Selman bann la pe dir, be li menm li sa sanson ki nou anvi tande dan sa diskotek. So, servi ou talan pour anmenn en mesaz, ouswa anmenn en pous pozitiv lo lemonn. And COVID in donn nou sans pour mwan rekalme mon lekor, remazinen, be akoz mon ti pe fer, akoz mon ti antre dan lanmizik. And sa en album i en rezilta sa letan kalm, sa letan rekonekte, sa letan meditasyon. So, fodre espere zot enjoy lanmizik. Kote en dimoun ki anvi aste en kopi ou album Limzik, ki mannyer i pou gannyen? Nou pou ler i release, probableman Sanmdi, Sanmdi menm zot ava war tou bann fason ki zot kapab ganny li. Yes. Yes. OK, Travis avek Eddie, mersi bokou pour vini. So, savedir Sanmdi, mon tune in ki ler, 9 er diswar? 9 er diswar. 9 er, ou desann vin la, vin get nou, ou travay SBC, sorti en kou dan lofis, marse, kantmenm 9 er diswar, ou ler in pase. Ou pou ganny lanvi danse? Napa problenm. Wi, wi. Wi, dans, pou dans kot ou. Se mwan pou kapab danse, met sa bon sistenm speaker avek televizyon, bon Bluetooth, bon surround. Ou dans kot mwan. So, konekte lanmizik avek speaker, en. I mean, televizyon, fodre konekte avek speaker, bann zafer, en. Konmsi pour mwan konpran, ganny sa feel ki nou anvi partaze ek zot. Bomaten, bomaten, dimoun in aret mwan, sorry, mon koup ou, i dir mwan, mon ti pe ekout zot lo Paradise FM Mardi, en. Mon'n fini aste mon lanmizik. So sorry si nou pe fer zot depann lanmizik pour met avek televizyon. OK. So, koman i pe marse la? So, savedir sa pti speaker lo mon televizyon pa pou marse, bezwen al reaziste la. Wi, ou riske over for, prezan ou pou bezwen al aste lot televizyon akoz ou pou defons sa speaker, plito ou aste en speaker avan ler ou aste lot televizyon. So, Travis avek Eddie, ankor enn fwa, mersi e bonn sans. Nou a look forward pour lanmizik. E byensir, mon ekspekte ki i bezwen annan enn oubyen de sanson ki ava mont lo chart show. Byensir, mon pou swiv zot mwan, en. Pa oubliy mwan. Mon pou swiv zot byen menm, zot bann video clip, tousala. Me antretan, bonn sans, mersi, COVID i la, zot in war loportinite dan COVID e kontinyen vin en lenspirasyon pour bann zenn dan lanmizik Sesel. Mersi bokou. Pas en bon lazournen. Mersi pour ki pe gete dan lakour, kontinyen siport nou. Vwala, sa ti Travis ek Eddie, ki Sanmdi, byensir, zot pe lans zot album Limzik, trwazyenm album Travis, kot, byensir, sa pou an direk lo televizyon SBC. Vwala, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi.